Kas elustiili äri päriselt tagab sulle automaatselt edu? Ma olen väga palju suhelnud inimestega, kes arvavad, et kui ma leian selle miski, mis on mulle südame lähedane, siis ma ärkan ilma äratuskellata, ma olen raudselt selles edukas ja ma olen tegija. Aga ma lihtsalt ei tea, mis asi see minu südame lähedane asi on. Ma ei ole seda veel leidnud. Ma paljastan selle saladuse. See, kui sa leiad oma selle kire või selle südamelähedase asja, ei taga või ei garanteeri sulle seda, et sa saad edukaks. Ja see ei garanteeri ka seda, et sa ärkad hommikul ilma äratuskellata. Ettevõtlus on niivõrd põnev ala, et sul on seal palju võite ja sul on seal väga palju väljakutseid, millega sa pead tegelema. Ja ise, kui sinu nii-öelda ettevõtlus seisneb sinu kires, siis tuleb ette probleeme ja sa mõtled, et issand jumal, ma ei taha sellega tegeleda. Ja see päev ei pane sind ilma äratuskellata ärkama. Ma garanteerin sulle. Edu tagab meie harjumused, meie tõekspidamised ja meie paradigmad, mis on harjumuste tõekspidamiste kompleks. Ja selle kohta soovitan ma sul rohkem õppida, kuidas muuta oma tõekspidamisi ja kuidas muuta oma harjumusi. Ja sellest räägin ma lühidalt ka meie ettevõtja ABC lühikesel videokursusel. Järgmise korrani, tšau!